I'll translate at the very end of your speech. Yeah. So please go ahead with your opening speech. Okay. So I think what we would like to do is to share what we have done and the direction which Minor Food Group is going for the next both in the short term, medium, and the long term as well. So here as we know, COVID sort of hit Thailand in the month of March and April, but we were ready, and the reason we were ready is that in China was first. Our restaurants in China, the riverside restaurants, were impacted in January. So we had a lot of learnings from that, and so we were ready, and we were pretty fast, or very fast, to implement all the changes which we needed in Thailand. Because today the food group in Thailand for us is about 70% of our income is coming from Thailand, and 30% comes from outside. So here, the transformation actually that covers all areas from business strategy to organization restructure to leadership to people, process, productivity, and more importantly, digital and technology, and also the culture and the value as well. Because during COVID, we went into a lockdown and it was work from home. And we were ready because our leadership team was ready because we've already started our journey on the digital transformation last year. So that gave us a headroom and a head start for us to really go quickly into the digital strategy. Minor Food Group in particular, we focus our efforts on revitalizing our brand portfolio, driving digital transformation, and also looking for new opportunities to grow globally. One of the things we did, as you know, was we brought Bonchon to Thailand. So we did the acquisition of that, and that was done in January. And that's been a big hit for us. It's a great brand. It's a new brand for us. And now we're looking at expanding that brand. And also we've created cloud kitchens even during the COVID times to increase our range so that all our customers, or what we call our guests, can actually enjoy the Bonchon chicken right throughout Thailand as well. So that's something we're growing too. When COVID started to hit us in the beginning of the year, our diversification strategy came into play with the help to alleviate the adverse impact from COVID. And the hardest hit was the food for us, was the dine-in, because our restaurants were closed. But our delivery business and the takeaway helped to mitigate the loss on the dine-in business. Actually, our delivery business in the month of April was 3 times the volume compared to the month of January. So that's how our delivery business really took off. And we were ready because we had our platforms ready, we had our digital platforms ready, and we were able to move really fast so that we can capitalize on the delivery business, which we did. In addition to that, also Minor Food implemented all strategies from a health and safety perspective because we felt that our customers needed the assurance that the food was safe, the food handling has been handled also safe, and also the delivery to the customers was also safe. So from a food handling perspective, we implemented a lot of the new strategies from a health and safety perspective. And then from a delivery perspective, we also had the zero touch, which was a big hit for us, and our customers were assured that the food, and we also had the seal, the safety seal on all our pizzas, on all our Burger King, all the Bonchon, everything, so that the seal assures our customers that the food has been prepared in a very highly safely environment, and also it's been delivered with a zero touch where the customers come and take the food
and there's no risk of any infection being transmitted. And this was all done through our own delivery system, because as you know, we were the pioneers in terms of doing pizza delivery, and also the pioneers in terms of also guaranteeing that you will have your pizza within 30 days, 30 minutes, sorry, not 30 days, 30 minutes. And that is a strategy which we also took it to all our other brands as well, so that the food is delivered in a very healthy and safety environment too. At this point, the business is reopening already. As you know, the business environment improves in all fronts, and more than 90% of our restaurants are open today. So we've again looked at restaurants opening and closing based on cash flow, just to make sure that if the restaurant is open, we need to make sure that the restaurant is going to break even, at least at a cash flow perspective. That was our primary goal, to ensure that we mitigate any cash burn or cash loss on the restaurant. So some of our restaurants, we've kept them closed. And the reason we've kept them closed is because some of the restaurants are in mostly the 10% or less than 10% of our restaurants are mostly in touristic place. And as you know, the international tourism has disappeared because the international tourists cannot arrive to Thailand. There's no flights, and therefore opening these restaurants didn't make any sense in some of the touristic areas. So we kept those restaurants closed. The actual sales, the momentum has gained a very good traction. Actually, in the coming months, and again, Patrick can go into details. Our sales has improved a lot in the last month, including our dine-in, because most of our dine-in restaurants are open now. We are at about 60 to 70% of capacity, what we had in terms of revenue pre-COVID. And of course, the delivery business is also going well, and it's also picking up, and it's very strong also. So we managed to keep the momentum on the delivery side. The delivery business is continuing to perform really well. And now with the dining stores open, the dining stores are also picking up as well. So that's pretty much from me as an opening thing. And again, I think what I have to say is Minor International as a company has, because we have three business segments. We have the food, hotels, and lifestyle. And we were pretty quick to react to COVID because we saw, we had the experience of COVID in China because it affected all our restaurants in China, and also it affected our hotels in China, which went into lockdown. And learning from that, we hit the road fast, and we were able to reduce the impact of COVID during this time where Thailand was affected badly. So again, the food group has been
catalyst หรือว่าเป็นตัวเร่งให้เราทำการ transform ตัวเองเนี่ยได้เร็วขึ้นนะครับเรามองโควิดในแง่บวกด้วยว่ามันเป็นตัวเร่งทำให้เรา transform ตัวเราเองเนี่ยได้เร็วขึ้นแล้วก็รับมือกับสถานการณ์ได้ดีขึ้นโดยเฉพาะที่ minor food เนี่ยเรามียอดขายที่ดีโดยเฉพาะเรื่อง delivery นะครับก็มาช่วยเราได้อย่างดีนะครับส่วนการปรับปรุงองค์กรหรือ transformation ที่เราพูดถึงที่ดิลิทพูดถึงเนี่ยมันมีทั้งในเรื่องกลยุทธ์แนวทางการดำเนินธุรกิจนะครับในเรื่องโครงสร้างขององค์กรในเรื่องทีมผู้บริหารในเรื่องกระบวนการทำงานและประสิทธิภาพในการทำงานและที่สำคัญก็คือเรื่องดิจิทัลแล้วก็เทคโนโลยีที่เราทำการปรับโฉมนะครับค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับก็สำหรับ minor food เองเนี่ยนอกจากการปรับเปลี่ยนองค์กรโดยที่ผมพูดไปเมื่อกี้แล้วเนี่ยใน minor food เนี่ยยังเน้นอยู่อีก 2-3 อย่างด้วยก็คือ 1. การปรับโฉมแบรนด์ของเราที่มีอยู่เนี่ยทำยังไงให้มันเป็นที่ดึงดูดใจกับ consumer หรือผู้บริโภคโดยเฉพาะผู้บริโภครุ่นใหม่ๆนะครับอันที่2ก็คือการทำ transformation ของเรื่อง digital technology ที่ดิลิทเมื่อกี้เน้นมากๆเลยนะครับแล้วก็เรื่องที่3ก็คือการขยายงานธุรกิจไปให้ไม่ใช่แค่ในเมืองไทยแต่ไปต่างประเทศด้วยนะครับอันนี้คือกลยุทธ์หลักๆที่ทาง minor food เนี่ยอยากจะทำนะครับแต่พอดีพอโควิดฮิตเราเนี่ยอย่างที่บอกเรารับมือกับมันได้ฉับพลันเพราะเราเรียนรู้จากเมืองจีนด้วยแล้วเรามี diversification strategy minor international เนี่ยมีฟู้ดเนี่ย minor food เนี่ยมาช่วยลดทอนผลกระทบเชิงลบที่เกิดจากโควิดเนี่ยให้กับองค์กรเราโดยรวมเพราะว่าตอนช่วงล็อกดาวน์เนี่ยมันมี take away delivery เนี่ยที่ขายดีค่อนข้างมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์พิซซ่าคัมพานีนะครับบอนชอนนะครับเป็นแบรนด์น้องใหม่ของเราเนี่ยก็ช่วยเราค่อนข้างได้เยอะมากทีเดียวนะครับแล้วก็ดิลิทยังพูดถึงเรื่องว่าเวลาเราreact กับโควิดเนี่ยเราทำได้รวดเร็วฉับพลันเนี่ยเรามีการควบคุมประสิทธิภาพในการทำงานเพิ่ม productivity ทำให้มีการเรื่องประสิทธิภาพในเรื่องต้นทุนเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้อย่างดีนะครับแล้วก็ณตอนนี้เนี่ยเราเริ่มที่จะมาเปิดธุรกิจแล้วหลังจากที่เราล็อกดาวน์เนี่ยเราทยอยเปิดธุรกิจตอนนี้เนี่ยมากกว่า 90%จะว่าได้ว่าเป็น 95% ของoutlet ของ minor food เนี่ยได้เปิดทำการแล้วก็ช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะมี social distancing บ้างแต่ตอนนี้เนี่ย social distancing rule ก็ถูกผ่อนคลายลงไปตอนนี้เราก็เริ่มมีการ utilize capacity ของร้านอาหารเราเนี่ยมากขึ้นนะครับก็ทำให้ sales เนี่ยเรา improve ปรับตัวดีขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้เนี่ยเราคิดว่า pre sales เนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้าน delivery เราก็ต้องเริ่ม drive delivery แหละและในขณะเดียวกันเราก็ไม่ลืม dine in แล้วก็ปรับในการเคลื่อน dine in business ของเราด้วยควบคู่ไปด้วยกันนะครับอันเนี้ยเรามั่นใจว่าเราก็เลยคิดว่า sales เราเนี่ยคงจะไปถึง pre covid level ภายในปีนี้แหละไม่ว่าจะเป็นควอเตอร์ 3หรือควอเตอร์ 4เนี่ยแต่เราจะพยายามขับเคลื่อน sales ของเราเนี่ยให้ไปถึงสิ่งที่เราเคยเห็นตอนก่อนโควิดให้ได้ภายในปีนี้นะครับอันนั้นก็เป็น message โดยรวมที่ดิลิทบอกนะครับแล้วก็ดิลิทจะพูดถึงเรื่อง health and safety standard ที่เราคำนึงถึงอยู่ตลอดนะครับในการที่จะให้บริการและให้อาหารเราเนี่ยเราคำนึงถึงเรื่องสุขอนามัยไม่ว่าจะเป็นทั้ง delivery หรือ dine in เนี่ยเราคำนึงอยู่ตลอดเราก็อยากจะเน้นตรงนี้ด้วยนะครับก็เป็น message opening ของดิลิทโดยรวมนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในรายละเอียดนะครับพี่พัฒกับผมเดี๋ยวจะมาคุยกันในรายละเอียดอีกทีไม่ทราบว่าณตอนนี้มีคำถามอะไรให้ดิลิทก่อนที่ดิลิทจะไปประชุมต่อไหมครับ Any questions for Dilip before he has to leave for his meeting but ได้เลยครับIt's for Voice TV. Dilip, you said that 70% of the customers are in Thailand and another 30% are out there. But in Thailand, what I'm asking is that how much confidence about the ability to spend of Thai people considering the moment crisis we have in terms of economies? Okay, I think because
predominantly minor food, the revenues we generate about 70% of our revenues in Thailand, and outside Thailand is mainly Australia because we have Coffee Club and Veneziano there. Then we have China, we have Middle East, and then we have in Vietnam and all the other places under the food franchise brands as well. Now, coming back to the Thai consumers, the spend, because we operate in the mid segment, it's quick service on the QSR segment. We don't see there's been a price issue on the food side. And also, what's really worked for us is, for the month of April, we also launched the